nyuag ris tsho no ntau ua luaj no yuav kom kuv mus ntxhua dej nyob qhov twg ntxhua? Yog noj no tseem txaus koj noj, ua cas koj tsis noj, koj ntshai tsam nkawd thuam koj los? Yog nkawd tsis thuam wb ces nkawd kuj thuam lwm tus xwb. Tsis tas li ntawd tej lauj kaub tais diav hauv tsev nkawd kuj tsis paub ua noj thiab. Tsis txhob nyiam lub tswb koj, tsam nkawd hnov nkawd ceeb nkawd lam ua tsav kub hnyiab ho. Ua li. Yog koj ceev faj nkawd los lawm na. Ua cas ua heev tag npaum koj? Neb na, tawm mus nraum zoov, tawm mus nraum zoov ib pliag tso, tawm mus, tawm mus, tawm mus nraum zoov ib pliag tso mam los, cas yuav maj luaj. Wb mus xyuas saib muaj dab tsi nyob rau hauv. Niam laus hais tias txhob txawm pub leej twg nkag mus li. Yog kom wb mloog nws hais thiab no los? Yog mas. Qhia tias ua li cas no? Wb los lawm no na. Hawm kuv tso. Txhob hawm yawg hlob. Nkawd ua zaub mov tiav tag lawm los sav? Tsis tso tsis sawv. Tag nrho tej zaub mov no Iab Oo ib leeg ua xwb. Tiag los? Iab Oo tus ua cov zaub mov no ntag. Cas zoo nkauj ua luaj li. Koj nyiam ntxhais qaum ntuj los sav? Kuv hnav raws li cov neeg nyob hauv phau ntawv nws hnav xwb os. Neb muab twg los no? Kuv muab daim niag ntaub nrad rau hnav. Twb tsis zoo es dog dig xwb. Kuv twb muaj ib daim zoo ib yam thiab. Qhia kuv saib, neb tias neb yog neeg txheej thaum ub, cas neb ho paub ua zaub ua mov noj? Neb dag xwb pob. Kuv nyeem tau ntawv Italis ho, kuv saib hauv phau ntawv no coj los ua zaub ua mov noj xwb na. Neb dag xwb ntag, ntshe neb txiv yog Koob Nplej Kaim ntag pob. Tsis yog li, Koob Nplej Kaim yog wb yawg Koob xwb, Marco Polo tau tuaj rau Suav teb, tau tej qe ntawv Italis rau kuv, kuv thiaj nyeem tau xwb na. Marco Polo los? Ntshe nws yog koj tus xib hwb pob. Thiab kuv thov hais qhia rau neb paub hais tias cov mij no kuv kom Marco Polo nqa mus rau Italis. Nim yog li koj hais os, cov mij no kuv kom Marco Polo nqa mus rau Italis sav. Cov phim xaj no kuv yog tus qhia nws ua xwb ntag nkawd. Cov phim xaj no yog Suav tug ib yam thiab. Yog li txhim hais mas cov phim xaj no yog hlob Txawj Lauj lawv cov txiv tub ua muag rau neeg txawv teb chaws xwb. Hlob Txawj Lauj yog tus muag cov ntawd na, yog koj paub mas. Nkauj Ntxawm, nkim koj lub sij hawm dhau lawm. Nkauj Ntxawm. Ntau dhau noj tsis tas li yog. Thaum peb nyob pem peb tsev huab tais mas peb tseem ua ntau tshaj no. Hom no hu li cas? Cov ko peb hu ua ncuav nplej tsw ha kib. Qab zib kawg, nws yog dab tsi? Nws yog ncuav nplaum dawb cub, muab xya yam txiv hmab txiv ntoo los tim ua, kuv yog tus ua ntag. No yog dab tsi thiab? Yog cas zoo nkaus cov no ntxim qab tag npaum li, koj noj puas qab mas? Qab mas. Los, nkawd, cas neb nrhiav tau cov zaub mov no qab tag npaum li? Twb yog kuv tsis nco qab muab lub kua txob tshem tawm lawm xwb. Paub no koj mas tsis zoo li. Koj li cas? Tsis txhob khob dej txias no rau mas. Nej nyob twj ywm no kuv mus hnav kuv cev khaub ncaws tshiab los rau peb saib na. Cia kuv mam mus da dej xwb os, tos pliag na. Kuv cov ris dua twg tas lawm ne, ntshe nrhiav tsis tau hnav da dej pob. Tij laug Txhim, koj saib kuv zoo nkauj thiab na. Koj. Tij laug Txhim, koj saib kuv cev ris tsho no puas phim kuv na? Lub ris no koj kuv tus hluas nkauj muab rau kuv na. Muab rov qab los rau kuv tam sim no. Tsuag tsuag, muab rov qab los. Ib pliag kuv muab koj mos no lawm, koj tseem tsis muab thiab los? Niag ntsej muag, koj tsis paub tias poj niam thiab txiv neej nyob tsis tau ua ke no los cas koj pheej yuav ua li ko rau kuv? Koj puas cia li muab kuv lub ris los? Cia li muab los. Koj yuav coj kuv lub ris mus ua dab tsi? Niam laus, pab kuv, niag ntsej muag Txhim muab kuv txhom hle ris tsho, neb cia li txiav txim seb yuav muab niag ntsej muag Txhim no ua li cas. Xib fwb Txhim, koj puas tau pom nws lub cim mas? Pom kawg mas, pom lub puag li dub xwb. Qhia rau koj tus ua nus paub hais tias thaum nws tuaj nrog peb nyob pem tsev huab tais nws muaj 11 xyoos xwb. Kuv yeej hlub nws ib yam li kuv tus niam hluas niam txiv ib plab yug ntag. Koj saib nws lub cim nyob no, nws tseem tshuav lub cim es tsis tau deev dua ib tug hluas li. Yog koj chwv nws lawm, koj yeej yuav tsum tau yuav nws xwb. Pom lub niag pub li no xwb es nws yuav ua li cas? Tom ntug suab puam dub vog twb tsis tau yuav na. Yog li no ces koj tsis yuav nws puas yog? Kuv tsis kam yuav. Nkauj Ntxawm nws tsis yuav koj, koj cia li mus de tuag los mas. Yuav mas yog. Nkauj Ntxawm, koj ua dab tsi? Tau tiag, tau tiag, tau tiag, txhob mus li ko. Koj dab tsi rau kuv tam sim no, tso na. Nkawd tso neb los pab kuv, nkawd tso koj dab tsi Nkauj Ntxawm, tso na. Cas Nkauj Ntxawm yuav heev ua luaj lauj. Peb cov ntxhais uas nyob rau tiam huab tais Tuam Tshoj Kav, kev tsis tau deev hluas nraug mas yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws li. Yog koj tau pom nws lub cim lawm tsis yuav mas nws yeej kawg tuag xwb. Kev sib yuav no yog kuv tsis nyiam nej yeej tsis pub kuv xaiv li los Iab Oo? Yog los mas, koj yeej tsis muaj kev xaiv li lawm. Txawm li cas los kuv yeej yuav xaiv kom tau xwb. Ces koj yeej kawg tuag xwb. Ua, ntsej muag no kuv muab koj tua koj tuag. Koj tua kuv tuag los kuv yeej tsis yuav koj. Ntsej muag no kuv sim muab koj tsuav kiag saib. Cia kuv mam pab koj yawg. Ua, mob luaj. Yuav Nkauj Ntxawm los mas yawg, nws twb tsis phem thiab na. Ha, koj vwm lawm los? Ha, nws tshuav qhov cim tsis tau deev hluas nraug no ne, koj tsis koj mas yawg, tus neeg no tsis yog neeg phem ho, yuav me. Kuv mam ua li koj hais. Phooj ywg mas kuv hais rau koj tias, yuav tus no zoo lawm na txiv. Cov ntxhais txheej thaum ub no mas koj yuav tau nws, koj txawm yuav tsawg tus niam yau los nws yeej kam tib si. Tsis tas li ntawd, koj muab nws coj los ua qhev xwb los yeej tau na. Koj lub tswv yim zoo kawg yam. Los tom no. Koj twb tsis nyiam kuv li ne. Kuv yuav yuav koj, tab sis koj yuav tsum mloog kuv hais. Kuv hais kom koj ua dab tsi, koj yuav tsum tau ua. Kuv mam ua raws li koj hais na xib hwb, na. Nkauj Ntxawm, yog hais tias koj ua dab tsi txhaum, kuv yuav muab koj nrauj. Los zuaj kuv ib ce. Tsis tau ho, wb twb tsis tau ua kev cai rau luag tej paub es ntshe kuv yuav kov tsis tau koj. Tej nyuag ko xwb yuav mus txhawj ua dab tsi? Es wb twb tsis tau ua kev cai khwb taub hau rau luag tej paub ne. Khwb taub hau los? Tau lawm los? Rau siab xav kawg. Los zuaj kuv. Zoo nkaus siab xav ntag. Xib fwb, yog tsis muaj koj mas peb yeej yuav raug faus av mus tag ib txhis, vim yog muaj koj cov khawv koob pab peb, peb thiaj li dim txoj sia. Kuv mam li qhia cov khawv koob xib teg qib cuaj pub rau koj thiab, kom cov khawv koob nyob mus ib txhis. Cov khawv koob no muaj cuaj qib, yog koj kawm tiav tag lawm yuav muaj qab hau rau koj heev. Nws yog ib co khawv koob muaj zog tshaj plaws nyob rau hauv kev kaum tes taw. Nws muaj peb qib tseem ceeb tshaj plaws. Qib ib, lub zog nruab cev. Qib ob, lub zog hluav taws. Qib peb, khawv koob ntawm xib hwb Looj. Cov neeg ntsej muag, cas nej tsis mloog li? Peb lam zaum xwb, peb sawv daws pob ntseg cuab raws rau pem koj xwb ho. Saib pem. Tsis txhob dag dag li ko, kuv yeej paub tias neb tsis mloog li. Qhia tsuag tsuag rau kuv, kuv rawm coj mus siv dhau lawm no ib oo. Cov khawv koob ntawd nws muaj zog rau sab hauv thiab sab nraud. Yog neb yuav kawm no, neb yuav tsum txawj tes taw txhua yam, thiab neb lub cev yuav tsum khov kho, neb thiaj li yuav kawm tau. Kuv lub cev khov kho xwb ho. Dag ua luaj, koj lub cev twb tsis khov li los sav, koj tsuas kawm tau txog qib xya xwb. Thaum wb nyob pem qhov tsua kuv twb tau sim lawm na. Thaum nyob pem qhov tsua, koj sim yuam kev xwb. Nkauj Ntxawm, koj yuav tsum ua li kuv hais thiab txais phau ntawv no mus. Mus tod. Ib oo, yuav xyaum li cas no? Qib thib ib, yog lub zog ya. Lub zog ya los? Ua koj tus nplaig lo rov sab saud, ua lub zog sab hauv tawm tuaj ntawm lub cev, koj tus kheej yuav tsum mob siab rau. Zog khawv koob. Lub sij hawm no koj yuav tsum xyaum dhia lub tsev 30 tshooj. Yog koj dhia lub tsev 30 tshooj lawm, koj yuav tsum tau txais kev lom zem rau lub siab lub ntsws. Dhia rau hauv. Dhia rau hauv mas. Ua. taub ua luaj es. Yuav kom dhia xwb los? Yog los mas, koj yuav tsum tau dhia rau hauv xwb, tsis dhia tsis tag li. Taub ua luaj, koj yuav kom kuv dhia kuv yuav ua cas dhia na? Txawm koj yuav kom kuv tus kheej no dhia los kuv yeej tsis kam dhia li na Ib Oo na. Xib fwb. Dab tsi? Saib kuv ob lub qhov muag. Saib kom zoo zoo. Saib kuv, saib pom dab tsi nyob hauv kuv ob lub qhov muag. Xob Maj, koj twv saib yuav ua li cas? Ua cas? Kuv twb yuav muab koj thawb ntag. Zoo kawg. Txaus ntshai kawg. Koj puas ua li cas? Zoo kawg los mas. Koj yog rov qab los saum no los las, los las. Tau kawg li los mas, tab sis nce rov qab los rau saum ko txaus txaus ntshai na. Qhov zoo tiag, cia kuv mam li caij ntaiv nqa rov qab los rau saum ko. Kev kawm ntawm koj zoo li cas xwb nag hmo na? Kuv tau 18 thav pheej kawg tom qab no lawm ntag yawg. Kuv twb kawm cov xya tshooj tiav tag lawm thiab. Wb ob leeg txawj tes taw lawm, ua cas wb tseem mus ua hauj lwm thiab mas? Kev txawj tes taw tsis yog qhov tseem ceeb dab tsi, qhov tseem ceeb tiag wb yuav tsum tau ua neeg kom muaj nuj nqis, tsis tas li ntawd wb yuav tau ua hauj lwm kom tag lub hli no tso. Hej, taxi! Nej ua dab tsi no? Los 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 los. Los ib lub thiab los. Yog koj tseem mus tiv tus dab tsi? Ua lawm, tsheb los lawm, tsuag tsuag peb mus. Yog me tub yuam kev rau kuv thiab mas, kuv tus me nyuam wb poob ntag, Lawv yuam kev rau kuv mus tso los tsam kuv tus me nyuam poob, kuv tus me nyuam poob lawm ntes tso tos ib pliag tso. Tau. Tos tso mas. Ntxim zog kev ceev. Tos tso. Nres, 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 ua cas ceev tshaj tsheb thiab yog koj na? Txhob quaj, txhob quaj, wb mus koj niam. Xib teg txhais nkaus. Tus hluas, koj los thaiv kuv kev tus dab tsi? Ua, tsis yog kuv na, yog hlob, yog tus hluas tom no khiav los thaiv kuv kev xwb na. Koj tsav tsheb tsis saib kev kiag na. Txawm li cas los kuv lees txhaum tag nrho 100 tsav yam. Koj puas paub tias neeg coob npaum li no tsav tsheb zoo li no xwb, koj puas lav los them lawv cov nqi taub hau? Ua li. Nej sawv daws xav puas yog li kuv hais? Zog koj txhob ntxiv li no lawm na. Txhij, txog sij hawm them cov nqi paj lawm. Hlob Kub, cov paj dab tsi? Kuv tsis to taub koj hais, txhob tuaj nug nug kuv. Ntshe koj tas tes lawm pob Txhij. Kuv muaj nyiaj los kuv yeej tsis them. Koj coj ob tug hluas ko tuaj kom kuv ntshai no los Kub? Txhij, koj tsis muab rau kuv los tau, kuv mam qhia kev cai rau koj xwb. Sim sab, koj txav kom deb txhob los ze no. Tej no yog kuv teeb meem, kuv mam li qhia rau lawv kom lawv paub tias kuv yog tus loj. Mus peb mus. Txhob poob siab cov hluas. Kuv yuav kom tes taw kom ncaj ncees rau nej tshaj plaws cov yawg. Nej ntaus kuv ib teg, kuv mam li ntaus nej ib teg, nej xav li cas lawm? Tsis kam los? Tsis yuav los? Kuv tsis them nyiaj rau nej los tau, tab sis kuv yuav tsum ntaus nej. Ua, kuv yuav zam tsis tau rau nej li. Yuav ntsib lauj. Nej puas ntshai lub xeeb hluav taws? Nej puas paub tias neeg nyob ntiaj teb no ntshai lub xeeb hluav taws xwb no? Kuv sim muab cov nyuag no do dev saib. Hab! Mus dab teb los nej na? Koj yog txiv los? Yog kawg. Koj muab kuv tus kwv ntaus sab rau hauv lawm, tag kis koj tuaj lawm tom qhov chaw hauj lwm na, kuv yuav tuaj paub koj zoo nraug me ntsis ntawm koj. Ua li ntawd. Yuav muaj ceem los. Kwv hlob kwv yau rau twg tas lawm? Yog hais tias nej tsis ntshai no tawm plaws los sob, txhim tuaj ntawm no lawm na. Yog hais tias nej hle tsis tau ris tawm kiag los. Nkag ob leeg los kiag. Twb kom kuv tuaj, ua cas tseem khiav mus nkaum kom nkim kuv lub sij hawm thiab? Tawm los, tawm kiag los! Tawm los! Cas nej ntos cov no los kuv tas li? Ua cas nej ntos cov kua quav no los kuv tas li? Nej tsis yog txiv neej yawg los? Nws tsis mus no na, txawj khawv koob luj xeeb dhuav taws na. Tus ntsej muag no na, ua kom tuag kab xwb, ua ntsej muag no tau kom tuag kab xwb, ua nws puav ntaus kom tuag kab xwb. Tsam no koj tej khawv koob hwj huam ua tsis tau hauj lwm lawm yawg. Tsuag tsuag cov hluas. Pab kuv, pab kuv, pab kuv, pab kuv. Kuv tus txiv dua twg lawm? Ua cas zoo li no? Txav kuv sim xyuas saib. Khiav, khiav dab tsi yog? Khiav dab tsi? Cia kuv sim qhia rau nej saib, nej cov ntawm no na. Hwj huam khaub lig cuab. Hwj huam nplaim tawm qhov ncauj tawm. Hwj huam xwb tes. Hwj huam nrov nrog cia li tawm plaws tuaj kiag. Hwj huam chim siab tawm plaws tuaj. Txhob khiav mas. Ua cas koj cov khawv koob muaj zog tag npaum li no li Tsab Chij? Tsav Toom los ces nws tseem muaj zog dua no hos. Tsav Toom nyob Suav teb yeej tuaj tsis tau teb chaws no li na. Koj yuav vwm los ntsej muag. Dab tsi? Koj cia li los so na. Mam so. Mus dab teb tau koj na. No yog leej twg ne ua cas muaj zog luaj li? Phooj ywg, ua cas koj muaj zog tag npaum li? Koj lub qhov ncauj na, kuv muab lub siab zoo txaus cia nws muaj txoj sia nyob na. Koj yog xib hwb Xeeb Khaj los? Ua li cas? Ua cas koj yuav muaj zog tag npaum li yog, thiab koj yuav txawv tag npaum li? Koj yog leej twg? Kuv yog Yeeb Khab na. Ntsia koj lub ntsej muag txim hlub kawg yuav Yeeb Khaj. Koj los ib yam li thiab. Ua rau koj lub hws tawm lug lawm thiab. Tseeb me laus, ua rau koj ntxeem tsis tau pes tsawg ntev ntxiv lawm. Koj los yeej ntxeem tsis tau lawm thiab los mas yog. Koj los kuj ntxeem tsis tau ib yam nkaus thiab mas yog. Kuv tiv tsis tau lawm ntshe koj tiv tau kawg pob yog. Yog, wb ob lub nrog cev muaj zog ib yam nkaus yog, tab sis kuv lov ceg lawm xwb. Txawm hais tias kuv lov ceg los xij peem, kuv txais tos sim koj txhua lub sij hawm tau. Nam ho ntsim ntxub kawg li. Ob tug hluas, kuv sab dhau heev lawm na. Yog koj saib xyuas kiag. Thaum ub wb yog hauj sam, wb yuav tsum ua lub siab ntev, txhob sib ntsuas zog yuav suab yuav npe na. Txawm koj yuav ua li cas los tau, nyob ntawm koj xav. Zoo, tam sim no kuv yog ib tug xib hwb thiab yog ib tug loj nyob rau thaj tsam ntawm no lawm. Zaum no koj nkag siab hais tias kuv yog ib tug loj lawm no los pob? Koj yuav hais li cas los yeej tau. Yawg hlob. Nyob zoo. Koj cov nyiaj twg txiaj rau twg tas lawm yawg? Koj tsis nyob lawm mas koj poj niam nco koj kawg nkaus li tiag. Kuv mus xeem Hmoob tom Mas Kauv lawm na, kuv yeej 21 zaug diam ho. Koj mus Mas Kauv lawm? Yog mas, kuv mus nkag txhua lub tsev txiaj txiaj kuv thiaj li yeej 21 zaug ntag lauj. Kuv muaj nyiaj lawm los, tab sis thaum sawv ntxov kuv tau poob 22 zaug diam. Cov yawg, thaum tsum kuv tau tag lawm thiab. Tig los pem no koj sib nrog tham dab tsi ne yawg? Muab koj cov nyiaj twg txiaj coj los rau kuv saib saib koj cov nyiaj twg txiaj rau twg tas no yawg. Txij kawm lawv ua ib qho lawm dab tsi rau wb puas tau? Koj mus koj. Yawg, koj sim saib saib mas cov neeg tias lub luag hauj lwm zoo li cas, koj nyob kuv mus lawm na. Nej kav tsij khiav nyias mus nyias, txhob mloog cov ntawd hais. Neb nyob twj ywm pem neb na. Neb cov koj ua tiav tas los ua tiav na, npaj tau na, npaj lub sij hawm tam sim no. Ok na, ok. Neb nyob twj ywm pem neb os, ua lub sij hawm tam sim no ib ob peb. Nkawd ua nkawd xwb los? Koj hais leej twg? Tsis nrov nti li yom. Zoo kawg. Tshaj lij kawg. Nqis los koj na. Li, txhim khi duav zoo zoo na. Rub rau pem. Nkawd, los pab txhim mas, hle sav hlau tawm na. Twb tsis pom ne. Nyob qhov twg ne sav hlau na? Nyob rau qhov twg yawg? Tsis pom los? Tsis pom sav hlau li yawg, xyov nyob rau qhov twg no ne. Rub tom no, rub tom no, ntawm no ne, saib mas, pom los? Muab txiav, txiav kiag no tawm. Txiav li ko ntag los mas. Yawg, nqa mus koj na, nqa mus, nqa mus. Mus wb mus. Ib tug tub txawj yuav tau siv lub zog ntau heev. Yus yuav tsum tau noj zaub mov zoo thiaj li khaws tau yus lub zog cia rau hauv lub cev. peb txhua leej txhua tus. Tus tub txawg Mov Leej Kob yog tus tshaj lij thiab zoo tshaj plaws ntawm peb cov tub txawj tes taw tag nrho tib si. Ua cas nyob hauv ne? Kuv los nrog koj yog koj puas kam tus phauj? Tau kawg mas. Cov tub tshaj lij nyob hoob koov no nws nyiam noj cov mov leej kob qab qab zib li tus tij laug. Tsuag tsuag, mus zaum tod koj na. Koj nej noj tsi? Koj mas zoo kawg nkaus li. Cov neeg xav txawj tes taw mas yuav tsum noj li koj hais ntawm koj thiaj li txawj tes taw na. Cov zoo li koj mas thiaj zoo os. Nqa mus noj tsis txhob sib ntaus na. Los lawm tus me ab ntxhais no. Muaj rau kuv tso mas, muaj txoj koob txoj hmoov zoo, thiab muaj kuv los nrog nej nyob rau hauv hoob koom no los mas. Zaj khawv koob nruab nrag sab hnub tuaj ua rau nws dam sab ceg lawm. Yog leej twg paub zaj khawv koob no, yuav ntaus yeej nws. Koj txhawj tus dab tsi na? Koj tiam thaum ub txawv tiam tam sim no lawm na. Tam sim no peb muaj riam phom thiab mos txwv zoo heev lawm, txawj tes taw xwb mas tsis tau ntshai kiag li na. Es yuav mus poob siab dab tsi? Koj hais yeej yuav tej riam phom. Yog. Nws muaj hnab looj tes hwj huaj thaiv tau mos txwv. Koj puas paub nws muab cov hnab looj tes ntawm qhov twg los no? Kuv tsis paub, xyov nws muab qhov twg los thiab. Kuv txiv puas tau tuaj? Tsis tau. Txhob qhia nws hais tias kuv nyob ntawm no no na. Ua li ntawd mas. Koj yuav tsum tau muab cov nyiaj ntawd rau koj txiv. Tsis yog nws yuav tau txais cov nyiaj ntawd, kuv nyuam qhuav tau 30% xwb, nkawd neb xav li cas? Es nws tsis yog neeg los? Nws yog ib tug tub sau txuj ci lawm, sau tau tej dab neeg ntxim siab kawg nkaus li hos. Saib mas, nws tseem tsis tau laus li. Ua cas nws ntshaw tes rau hauv koj hnab tsho? Thaum wb yees duab nws nyiag kuv 30,000 dollar lawm. Tub txawg noj mov leej kob dub, tab sis koj tsis tsim nyog noj. Muaj dab tsi no? Nws yog Tsav Toom lov ceg, Ceev Faj. Tsav Toom lov ceg los? Tus hluas, koj kawm khawv koob hwj huaj tiav tag lawm los? Khiav, tsis li ntawd kuv yuav xyuas koj. Koj ua li cas no? Txhob hais rau nws tias koj yuav hu tub ceev xwm. Kuv yuav hais li ntawd rau nws ntag hos. Tsis txhob ua li ko. Kuv twb hlub koj los tau 700 xyoo, koj dua twg los? Koj pheej yuav nrhiav kuv tus dab tsi mas? Txhob xav txog lawm. Kuv paub tias koj hlub nws lawm, kuv muab nws tua. Koj puas ntshai zaj khawv koob sab hnub tuaj? Koj twb tau kawm tiav tag lawm los? Tsis. Ua cas ua luaj? Yus ua neeg mas yuav tsum qhia ncaj ncaj hos.